Salibonani izihlobo ezithandekayo, samukelana njalo kwisifundo sesithupha salona leli iviki. Sibonga uThixo sigcinileyo kwaze kwafika sona lesi sikhathi singabaphilileyo. Mina engikhulumayo ngu-Amos Maforo, ngizakunxusa izihlobo zami lazo ukuthi balibingelele baziveze ukuthi bangobani. Siyamukelana njalo bathandekayo ngegama lenkosi yethu uJesu ukuhlangana kwesinye isifundo okhulumayo ngumfundisi Mila Dube. Salibonani babukeli labalaleli, samukelana kusifundo salamhlanje okhulumayo nguRuben Ngwenya. Ngiyalibingelela lonke ngegama lenkosi yethu uJesu. Okhulumayo nguMrs N Mpofu. Singakangeni kusifundo sethu sizakuba lethuba lomthandazo, kasikhulekeni. Baba wethu okhona ekhaya ezulwini, siyabonga ngamathuba osinika wona ukubana sifunde ezwini lakho. Sicela ubukhona bukaMoya Engcwele ukubana siphathise, sizwisise lokho esizathi sikufunde, ebesesincedisa futhi njalo siphile ngakho. Sicela ngathi ungasisiza silungiselela ukuza kwakho sokusondele kangaka ukubana ngezifundo ezinjengazona lezi sihlambulukeke silungele ukuza kwakho sokusondele. Ngelihle igama lenkosi yethu uJesu siyakhuleka. Amen. Amen. Siyabonga Mandlo. Kuleli viki kusifundo sethu sesithupha isihloko sethu sithi ukuqiniseka kuKristu kuphela. Ukuqiniseka kuKristu kuphela. Sihlobo ezithandekayo kunengi okuthenjwe ngabantu lapho abantu abaqiniseka khona. Kodwa kule iviki esingakho nguKristu sizakukhangelisisa impilo kaPaul landisa lapha asuka khona lalapho aya khona lalokho akwenzelwe nguKristu lesiqiniseko alaso ngoKristu okuyikho esizafuna sifunde khona lathi sibone ukuthi singakwenza njani ezimpilweni zethu ukuthi sibe lesiqiniseko kuKristu, siqine kuye kuphela, singathembi okunye, singenzi eminye imisebenzi ukuze sisindiswe, sithembe uKristu ngoba sisindiswa ngoKristu yena kuphela, akancediswa nguKristu olawulayo njalo izenzakalo zempilo zethu. Sizakukhangela indinyana yethu yokwaziwa ngekhanda uFiliphu ngu-3 ivesi ngu-10 usiya ku-11 bese sixoxa. Ngifuna ukumazi uKristu lamandla okuvuka kwakhe ekufeni lobudlelwano bokuhlanganyela ekuhluphekeni kwakhe, ngibe njengaye ekufeni, ukuze ngenye indlela ngithole ukuvuka kwabafileyo. Mfundisi Dube, singayisungula njani le ndaba? Kuyini okutholayo la? Isihloko sethu balaleli abukeli sithi kuqiniseka kuKristu, kuba lesibindi kuKristu. Kunjani? Empilweni nxa siphila, nxa sikholwa. UPaul uthena engikudingayo kuphela yikumazi uKristu. Ngikhuluma ngoPaul esimaziyo esesenguSaul. Ukuthi wayephila impilo bani. SenguPaul la. Uthi mina sengidinga ukwazi. Ngifuna ukwazi yena uKristu kuphela ngani ngoba kuye kulamandla ovuko. Nxa yena evukile ekufeni lami ngiyavuka ekufeni kwakomoya. Kuye futhi kulobudlelwano loNkulunkulu. So nxa elobudlelwano loNkulunkulu uKristu lami nxa sengikuye ngizalo ubudlelwano laye labanye abantu. So sithola uPaul esinika lapho ukwazi ukuthi kuba lesibindi kuKristu uma ungamukela uKristu njengomsindisi uphile ngaye. So sivezelwa ukuthi usindiso lomuntu alikho kweyinye into ngaphandle kukaKristu. UPaul uthena okuzayenza abantu basindiswe lokuzenza ukuthi umuntu akuthiwa ungcwele kuthiwe kona ungumkhonzi kubele ube nguKristu ophakathi kwakhe. Ungatshiya uKristu akula bungcwele, akula kukhonza, akula buKristu obupheleleyo. UKristu yinziki yokholo lwethu yakho konke, yikho kuthiwa ngumfundisi. Nginanzelela lapha andisikhumbule ukuthi umpostoli Paul izolo enguSawuli ubehlukumeza amaKristu. Kunjalo. Kodwa uma esengapha sekuKristu usefisa ukubana abe yingxenye ekuhlukuluzweni kuKristu. Enanzelela ukuthi ukuhlukuluzwa ngenxa kaKristu akutsho ukulahlwa, kodwa yena wahlukuluzwa. So thina singobani esingakhalela ukuthi sigweme kumbe kusigweme lokho kuhlukuluzwa. Uyananzelela ukuthi isitha siyalwa. Nxa sengikuKristu akula ndlela engingahlangana lokunjani lokuhlukuluzwa. Abe sekubona kuyinto enhle ukuthi ahlukuluzwe njengalokhu uKristu enjani wahlukuluzwa. Mhlawumbe okufanele ukuthi mana kube ingqondo esilawo lamhlanje. Babukela balala ukuthi aluba sihlangana lobunzima singakhali ukuthi kungani mina ngihlupheka, ngoba uKristu njani? UKristu wahlupheka. UKristu wahlupheka. Hey mandlo. Mina nginanzelela ukuthi into ayifunayo lapha ufuna impilo engunaphakade. Ukuba mazi uKristu impilo engunaphakade. Sithola ukuthi lapha nxa uPaul ebhala, ubhala kakhulu ekhangele iproblem eyayisikhona, ukuthi kwasokulemfundiso eyayisikhona eyayisisenza ukuthi abezizweni bakubone kunzima ukusindiseka kwabo, ukuthi hayi, lapha kudingeka ukuthi lisokwe ukuze lamukeleke. Kodwa lapha uqinisa kakhulu indingeko yokubana kumele sithembele kuKristu yedwa qha. KuKristu akudingeki okunye. Izikhathi eziningi amabandla athola sokufakwe imithetho eminingi ukuze basindiswe. Abantu batshone beselangeni bexatshiwe, abanye bayatshelwa ukuthi baye kwelinye idolobho elithize besiyadinga usindiso, kusetshenzelwe ukuthi abantu basindiswe. Abanye ngabathathelwa inkomo zabo, izifuyo zabo, inotho yabo bayichithe bedingani? Bedinga usindiso. Kodwa uPaul asitshela khona ukuthi akudingeki ukuthi ngenze lutho, uKristu nguye osidingayo, thina yithi esilahlekileyo, izihlobo ezithandekayo, yithi esidinga umsindisi. So indaba yokusindiswa, sisindiswa ngomusa ngokukholwa kuphela. Yebo mfundisi wami. Ngifika umcabango ukuthi uPaul ofana nayo ebhala ngale kuPhilip 1 ngale verse 21 uthi kimi ukuphila nguKristu, ukufa yinotho. So nxa esithi yena engufisa yekwazi uKristu, uthi yena nxa ngiphila kakube nguKristu ophila phakathi kwami, lokuthi engikuphilelayo kube ngukuthokozisa uKristu. Nxa ngingafa kakube yinzuzo kaKristu, ngoba vele ngigcinwe nguye. So yisisiKristu ukuthi kakube nguJesu, kumbe ngiyagula, ngiyahlupheka, ngiyaswela, uKristu kabe nguye obusayo, kuzaba nguKristu ongisindisayo. UKristu kuphela, sihlobo zami, asidingeni uKristu. Uzananzelela ukuthi uPaul lo esikhuluma ngaye eloba lapha wayesentilongweni. Uqinisa labazalwane, abatshele lapha asuka khona laya khona. Asikhangele uvesi ngu-1 siya ku-3. Namhlanje sizabe sikusahluko sesithathu sikaFiliphu. Uthini kanti uPaul, umuntu osentilongweni? Uthembisani, ukhuthazani abantu? Okokugcina, bazalwane, thokozani eNkosini. Akusihlupho kimi ukulilobela ngezinto zinye futhi, njalo kuyisivikelo kini. Qaphelani izinja lezo, abantu labo abenza okubi, abalimazi bomzimba labo, ngoba thina yithi abokusokwa, thina esikhonza ngomoya kaNkulunkulu, esiziqhenya ngoKristu Jesu njalo esingabeki ithemba okwenyama. Nansi indaba. Uqalisa ukhuluma imicijo emihle, ekhuthaza ibandla, abe seletha lomunye ububi ayesebubona. Kuyini uPaul akutshoyo okungaba kukuhle lapha kukhuthaza ibandla ukuthi lenze? Sikhumbule ngumuntu lo osentilongweni, sokukhulunywa ngokuthi kuyathokozeka yini ya? UKristu nxa esemuntwini kulokusuthiseka, ngoba yena udlulile phakathi kwezinhlupho futhi wafa. Thina uPaul asilobela sisaphila, sikafi. Uthi uKristu lo engikhuluma ngaye nguye futhi lwana uKristu wathi sesiphambane abantu babaxolele esizwa ubuhlungu. So umuntu angaba kuKristu uba lesibindi sesihloko esikhulumileyo sokuthi abe lentokozo. Iyekhuthazwa nguPaul ukuthi thokozani lisenkosini. Ungazami ukudinga intokozo ungekho enkosini, awusoze uthokoze. Awuyithokozi. Kodwa nxa ukuKristu kuphuphuma intokozo yokukhululeka ukuthi angilanto engivimbela ukuthi ngimkhonze uNkulunkulu, angilasice engilaso komunye umuntu lakuThixo. So intokozo yakhona ivela kuNkulunkulu. Iyathina njengamaKristu, abantu beFilipi, thokozani enkosini. Ukhuluma nje sejele, ubatshela ukuthi mina ngiyathokoza ngoba ngibotshelwe ukukhonza. Lani khona ngapho lenhlupho zenithokozanini. Athi kodwa linanzelele, kulezinja, sekhuluma ngesimilo la sabantu abakhona phakathi kwabo abasebenzisa ukusoka sokungani yikho okusindisayo, ukusika abantu, imutilation ekhulunyweyo. So uthi yena asisindiswa yimikhuba lezinye izinto, kodwa sisindiswa nguJesu lo esimamukeleyo, sithokoza sikuye. Ngibona iqathanisa ukuthi ukulandela imikhuba lokwamukela uKristu, uKristu ngomele amukelwe ngoba nguye oletha inkululeko phakathi kwabantu. UKristu kuphela osikhululayo. Okungithinta kulapha athi. Singazithembi thina njengabantu benyama, kodwa umuntu omunye ukuthi athenjwe nguKristu, ngoba ingozi yokuzithemba lokho ngisuka bese ngizibona ngani ngi-right, ngibona ngani uKristu kangisamdingi ngoba ngenelisekile ngalokho engikho khona, ukanti ngeneliseke ngikho khona, okuyikho khona kungabe kungilahlile. Kodwa uKristu angaba yiso isilinganiso sethu ngezindlela ngiyabe ngingasazithembi mina. Nxa ngizikhangele ngizixeganisa loKristu, ngingazixeganisi lo mngani wami kumbe lo mfowethu, ngoba usindiso siluthola kuKristu kuphela. Yikho akunanzelelayo ukufundisa abantu ukuthi uKristu uthi, "Mina sengifila, akuseyimi engiphilayo, kodwa sokunguKristu ophilayo." Aloba singakukhulekela ukuthi kuphila uKristu, intando kaKristu ibe yiyo ebusayo, ngingazethembi, ngithemba uKristu. Sithemba uKristu kukho konke. No, indaba yokwenqoba even inhlupho zonke silazo yikuthokoza eNkosini, sithembe uKristu. Nxa usethokoze, uthokoza kuphela lapho wazi khona ukuthi ukhululekile, umuntu lo uyangiseka. Bengicabanga khona lapho ukuthi khathesi thina uhlupho esesilalo ayisilo lolo lokusokwa maforo. Khathesi abanye bathi nikela, uyahlabela, subona ngathi ngokuhlabela kumbe ngokuphatheka ezinkonzweni sokungakwenza ukuthi usindiseke. Khona lokho kuyizinto lathi siyaxwayisa ukuthi sihlale siqaphele, sinanzelela ukuthi a lokhu ayiseyikho kukaKristu. Ngibona lathi kusiba relevant kakhulu. Angithi phela siyabonga Mandlo ukusikhuthaza lapha. Zihlobo ezithandekayo, sisempini. Sihlaliseke kuphela, sivikeleke kuphela nxa sikubani bakithi? SikuKristu. Kukho konke esikwenzayo, asihlaleni enkosi, singadingi abantu lokuthi abantu basijabulele, basamukele ukuthi senza kuhle. Mfundisi wami. Ngifikelwa ngumcabango leba nxa usithi sisempini, mvulela uMahubo 22 verse 16. UPaul nxa esithi kulezinja, ngifuna abalaleli abukeli sikhangele ukuthi ukhuluma ngesimilo. Usambulo ngathi ngaphandle koJesu kulezinja labathakathi. So uthena kule mfundiso esiphuma elethwa ngabantu. UDavid lapha kuMahubo kubhaleka ngezinja, ngamazwi ayekhulunywa nguJesu ayaprofithwa ngehubo likaDavid ukuthi kulezinja ezingigaqeleyo. Ngifuna ibale bese sisho imicabango engilayo la. Verse 16: Izinja sezingihanqile, ixuku labantu ababi selingihonqolozele, sebengigwaze izandla lezinyawo. Uyezwa ukuthi uthe izinja, wathi ixuku labantu. Kungenzakala ukuthi empilweni ucindezelwe, wagqagqelwa yibubi. Yikho kuchaswa lapho ukuthi izinja kukhulunywa ngesimilo, kukhulunywa ngezehlakalo, kukhulunywa ngobunzima ongabe bukhona, kodwa okhuluma la mazwi la nguJesu lo owayeprofitha lihubo leli. But uJesu ofana nayo nguyothi baxolele, wayesentokozweni kaBaba. So lapha sifundisa ukuthi ukuthokoza, awuthokozi kuphela uhlezi kuhle. Inhlupho zikhona ngenxa yalo umkholwayo uJesu. Khulekela intokozo, uthi, "Nkosi, ngiyabonga ngihlupheka njengawe," ngoba ekugcineni kule ntambo esiyafunda ngamele siyitshaye eyosindiso. So siqaqelwe zinhlupho, siqaqelwe yikuncindezelo okwehlukeneyo, kodwa asazini ukuthi silentokozo kuKristu okuthiwa thokozani njalo njalo. Kakhulu indaba leyo ukuthi loba kunzima njani sithokoze. Siyabonga mfundisi ukuthi uyithinte, iqakathekile. Kule nhlupho eziningi Ngwenya, ikakhulu kwelakithi khona lapha esiphila khona, umhlaba wonke jike, into azimanga kuhle. Simele sithokoze kunjalo. Ekuthokozeni kuthokozeka kuphela uma simethemba uKristu. Ukuthi simethembe kudinga ukuthi sibe mazi. So imanual yokuthi sibe mazi uKristu yini? Ilizwi lakhe. Aluba singamdingi kumanual yakhe, sizananzelela ukuthi aluba sesithe saba lobunzima, asisiboni isizathu sokuthi singathokoza njani. Kodwa singabamazi uKristu elizwini lakhe, sibekwazi ukuthi yena enguNkulunkulu akazange wahlangana lobunzima obumangalisayo. Sizabona kulesizathu sokuthi sinjani sithokoze. Usetshile umfundisi laphana ukuthi ukuthokoza kakutsho ukuthi inhlupho kazikho. Thina kumele ukuthi sikhangele ngalo kohlupho ukuthi lanxa ngizolohlupho, kodwa ukhona ongithembise impilo engcono kusasa. Khona khona bese kusinika intokozo ukuthi lanxa ngingahlupheka ngokwesikhatshana, kodwa masinyane ozawuza kuze azongikhulula, ngithole intokozo engapheliyo. Kaningi kuyini kanti okwesenqabela ukuthi sigcine? Singathokozi, ongabe usimisa ukuthi sithokoze. Ungananzelela, ungakhangela uhlupho ngokwalo, ugcina usulubona solulukhulu kakhulu, okokuthi lukwenza ukuthi uhlale usungumuntu ohlulukelweyo, uhlale usuphila ngokwesaba. Kodwa khonokho akutshileyo ubaba uNgwenya laphana, nxa singakhangela ngale, sikhangele kuJesu Kristu, umqalisi lomphelisi wokukholwa kwethu, izinto zingaba ngcono, Maforo. Sifunde lenyonini. Inyoni, uyazi, mina ngiyangizibuza ukuthi uNkulunkulu shuwa izifundo asinika zona, balaleli lababukeli, sizihambela nje singabhadalanga. Inyoni, Maforo, kumbe idlile kumbe ayidlanga, iqala ekuseni sizizwa tswi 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 tswi, zibonga, zidumisa. Lathi kasifundeni ukubonga, sidumise ngazo zonke izikhathi. Kakhulu, yes. Kule ngoma eyake isho ukubana ungatsheli, ungababazi uhlupho lwakho. Tshela uhlupho lwakho, ulitshele, ubabaze ubukhulu bukangani bukaNkulunkulu. Ke sikhangele izolo kaPaul, uchapter 3 khonaphana kaFiliphu, ivesi ngu-4 usiya ku-6. Ngike ngatsho siveza lapha ukuthi sonke silayo izolo, lapho esisuka khona, lapho esikhitshwe khona. So sike sikhangele ukuthi kanti wayengumuntu onjani izolo uPaul, verse 4 siya ku-6. Lanxa nje mina ngokwami ngilezizatho zethemba elinjalo, uma kulomuntu ocabanga ukuthi ulezizatho zokuthemba okwenyama, mina ngilezinengi. Ngasokwa ngosuku lwesificaminwembili, ngingowako-Israyeli, owesizwana sakoBhenjamini, umHebheru wamaHebheru, ngokomthetho ngingumFarisi. Ngokutshiseka ngahlukuluza ibandla, ngokulunga mayelana lomthetho angilacala. Nansi CV, madoda, imi njalo uzichaza ethini? Kanti uPaul kuyini kakhulu akuvezayo kuqakathekileyo ngempilo yakhe, okusitshengisa ukuzethemba lapha? Uthi kulezinto ezimbalwa azibalisayo. Kakhulu aziqhenya ngakho yena, azitheya. Uyaziqhenya lapha ukuthi yena wayezethemba. Andakhumbula ukuthi azahlangane loJesu esiye eDamaseko, wayevela athola incwadi umpristi omkhulu ukuthi ayekwenza ayedume ngakho, ezethembile ukuthi akula mKristu ozakuma phambi kwakhe. Yeah, yena ulamandla, usephethe le ncwadi emnika, sithi kulamhlanje sithi incwadi evela kugovernor or kumthungameli, kupresident, ukuthi ayebopha, ahlukuluze amaKristu. Now khonokhuyana kwakumenza abe ligunya, wazibona, ibizo lakhe lingaqanjwa nje wonke umuntu wayethuthumela. Khonokhuyana kwamenza wabona ngani uqakathekile. Hey, madoda. Anti lapha kuyizolo yakhe ukukhuluma lokhu, esengapha esekuKristu, esenanzelela ukuthi hayi, laphana wayezethemba. Ukuzethemba kakunjani? Kakuzukusinceda. Izolo yakhe imenza ananzelele intokozo eyamlahlekelayo nxa esekhangele ilamhlanje yakhe. Khona. Right, ikakhulu ungakhangela impilo eyabulayo, ikakhulu uthembe imikhuba lokuthi nisindiswa ngale ndlela. Mina ngiyakukholwa ukuthi uPaul esenza konke ayekwenza, wayekukholwa ukuthi uqondile Uqondile, la. Yeah. Wayekubone kumishini kaNkulunkulu, siyabulala laba yibo ababe belahlekile. So kaningi kwesinye isikhathi kuyabe kulobunyama oyabe bukembesile, ubona ngani okwenzayo yikho okuqondileyo. Angazi kumbe kuyini okunye esikutholayo ngesimilo lesi. Okunye okwenza uPaul akhulume kanje yikuthi ukhathazwa ngamaJuda akhangeleyo. AmaJuda angabafowabo asesuke kubo ngokwamukela uJesu. Uyakwazi ukuthi bona babona ngani baqondile, njengaye wayebona ngani uqondile. Kodwa nasengapha ekukhanyeni sekuthi hayi, labantu abasemnyameni wothi mbasize. Sekhuza-ke leli bandla ukuthi lingalandeli laba abantu laba ababona ngani ukusoka yikho kwenza ukuthi umuntu asindiswe. UJesu nabamalileyo nguyo indlela yosindiso. So uPaul lapha ubalimukisa ukuthi ukusoka kakulamandla ukuthi kungasindisa umuntu, ngumkhuba wesizwe. Kodwa-ke uKristu uzile ukusivezela indlela yokusindiswa abangafuni ukumamukela. Ngicela umvulele iHebrews chapter 6 verse 1 khonapho, uthi uKristu uzile ukuthi avule indlela yokuthi abantu basindiswe ngayo. So uthi lapha akulasindiso luzavela ngomkhuba wokusoka, kodwa usindiso luvela ngokwamukela uJesu, ngoba phela nguyindlela yakhona yosindiso, nguye phela ozakwenza ukuthi. umhlaba wonke usindiswe, umJuda lo muntu ongasomJuda uzababambanisa bonke basindiswe. Hebrews 6 verse 1. Verse 1. Ngakho kasiyekeleni imfundiso elula ngoKristu, siqhubeke siye ekukhuleni. Kasingasibekeli futhi isisekelo sokuphenduka ezenzweni eziholela okufeni lezokukholwa kuNkulunkulu. Ungaba lamlalelo mbukeli uHebrews 9 verse 14 lo Romans 2 verse 25 kusiya ku 29, eyacindezela uPaul ukuthi indaba yokusoka le yayingumkhuba wakwa-Israyeli owacina lapho ucina khona. UJesu sebuya usenguyindlela yosindiso. So uqinisa lapho ukuthi impilo yami yayizolo ngangiziqhenya, ngibona ngani ngiqondile. Kungenza mlalelo mbukeli ukuthi ubona ngani lapho khona uqondile, kodwa akuthatha iBhayibhili eliveza uJesu lingakukhombela isici, ungaphikisi, ngoba anti uJesu kuJohn 14 verse 16 ngiyindlela leqiniso lokuphila. So nxa indlela ililizwi likaNkulunkulu, kuhle ukuthi singamukela iqiniso siliphile, bese sitshiya imikhuba yayizolo, siziqhenye ngoJesu ophela enguye usindiso, ongalamunye umuntu ongasisindisa ngaphandle kwakhe. Wayekhuthele ngokwemisebenzi. Ngokwemisebenzi. Efuna ukuzi efuna mandlo, yes. Ngithola ukuthi lindoda maforo yaba lenguquko eqotho eyathungamela ukuthi ananzelele ukuthi hayi, lezi zinto zenyama, okuqakathekileyo yilokhu okukaNkulunkulu. Nginanzelela ukuthi lathi nxa sesithe sahlangana loKristu, izolo yethu kayimelanga isivimbele ukuthi sibone ubuso bukaKristu. Ungananzelela abanye kwenye isayidi, kulabanye ukuthi engakhangela izolo yakhe azibone engasasindiseki, azibone sengumuntu ongafanelanga. Kodwa izolo yethu kasisibekeleni, sikhangele phambili kuKristu, uzasinika amandla okuthi siqhubekele phambili ngempilo. Kakhulu. Ngithanda lapha. uRoma ngu-7 verse ngu-7, sathi uqhubeka. Isigaba sokucina, uvesi ngu-5, uthi ngokomthetho ngumFarisi. Now kade abaFarisi bebenjani? Anti ufunde kuGamaliya, right? Ngolimi lwalamhlanje ube yi-graduate, engusikhwicamfundo. Now amaFarisi umthetho bebewugcina, baze bawengeza, kwenza kwabanzima ngezindlela kuye ubekuthatha ukuthi umthetho yiwosindisayo, right? So kukanti nxa esengapha sengeza ukuthi ha, umthetho kawusindisi, kodwa kusindisayo nguJesu, umnikazi womthetho. Umthetho sengiwugcina ngoba lowo ongipha usindiso uthi aluba ngimthanda, ngenze njani? Ngiwugcine. Exactly, kakhulu. Indaba yomthetho simele siqaphela, ngithi phela umthetho ukuthi usebenza ngayiphi indlela, uyachasiswa ukuthi uyisibuko, yosikhomba akulahla. Uthini kanti uRoma ngendaba le? Ivesi ngo-7 siya ku-12. Ngakho siza kuthini na? Umthetho uyisono na? Ngempela kawusiso. Ngeqiniso mina ngangingasoze ngazi ukuthi isono siyini ngaphandle kwangawo umthetho, ngoba ngangingayikwazi ukuthi ukuhawukela ngempela kuyini aluba umthetho wawungatsho ukuthi ungahawukeli. Kodwa isono sithatha ithuba elilethwa ngumlayo, saveza kimi izinhlobo zonke zenkanuko yokuhawukela, ngoba ngaphandle komthetho isono sifile. Mina ngake ngaphila ngaphandle komthetho, kodwa kwathi ekufikeni komlayo isono savuka saphila, mina ngafa. Ngathola ukuthi wona lowo umlayo wawuhlose ukuletha ukuphila, kodwa waletha ukufa. Ngoba isono sithatha ithuba elalethwa ngumlayo, sangikhohlisa, kwathi ngomthetho sangibulala. Ngakho-ke umthetho ungcwele, lomlayo ungcwele, ulungile njalo muhle. Right, sifuna ukuthi siqathanise lapha, ngoba singaqhubeka sinje, omunye angasala esebamba ukuthi kulahliwe umthetho, umthetho kawusebenzi, kawugcini. Umsebenzi womthetho ngowani? Ungakhangela uMateyu ngu-5 ivesi ngu-21, layo uJesu uyawufaka achasise. Ungasibalela uchapter 5 verse 21 to 22, uzihlanganise mfundi. Ungayibala verse 21 to 22. Selezwa ukuthi kwathiwa ngabasendulo, "Ungabulali. Lo obulalayo uzagwetshwa." Kodwa ngilitshela ngithi loba ngubani ozondela umfowabo uzakwahlulelwa emthethwandaba. Njalo lo othi kumfowabo, "Silimandini," uzathonisiswa emphakathini. Kodwa lo othi, "Wena siwula," uzakuba sengozini yomlilo wesihogo. Right. Ungakhangela 27 lo 28 uyaletha indaba ezifanayo futhi ukuthi lo khangela owesifazana amhawukele amfise usefebile. NguJesu lo. Asikuhlanganise lapha mfundisi, siphuma ngalani? Umsebenzi womthetho ngowani? Siyawulahla yini? UJesu lapho uhla uqinisa umthetho awulahleki. Ngoba umthetho isimilo sakho uJesu. Uveza ukuthi uNkulunkulu loJesu banjani. So uJesu lapha kutshoyo eqinisa okutshiwo nguPhawuli ukuthi umthetho ungitshengisa ukuthi ngiyisoni. Bese ngisiya kuJesu onguye ongihlambululayo anginika amandla okugcina umthetho. So ngenye indlela umthetho uyisibuko sokungivezela ukwehluleka kwami. Bese ngidinga amanzi okugeza le ingcekeza engilayo, amanzi akhona nguJesu ngegazi lakhe. So uJesu ke uqinisa ukuthi hayi, angikhangeli mina okubona ngamehlo ukuthi kantshontshanga, kodwa ungafisa uswele ithuba lokuyatshontsha kimi, ngikhangela isifiso sakuthi ngabe uzithole ngabe uphumeleli. Ungafisa ukufeba uswele ithuba, isifiso kumlimi uyisenzo. So indaba yomthetho izike ukudlula ukubhala ukuthi ungatshontshi. Itsho ukuthi ukuphila kuhlabule ngaphakathi komkhumbulo, uJesu ephakathi kwami. YikuPaul ukuthi kimi ukuphila nguJesu oxotsha yonke into bese ngihlambuluka. Hey, uNkulunkulu asisize khonapho. Asisindiswa ngumthetho. Njalo futhi asisindiseki nxa ungekho. Antu uyabona manje. Ngoba umthetho yiwothi ukutshontsha kubi. Nxa umthetho ungekho utsho ukuthi isono kasikho. Asikho. Isono nxa singekho uKristu wafelize. So nxa kuthi uJesu wafa ezofela izoni ezephula umthetho. Ukuthi ekwahlulelweni ke umthetho wona lwana ofananayo wabulalisa uJesu yiwozasetshenziswa ukuhlangula abakuJesu ukuthi bangayi kufeni. Indaba le uqinise lo verse ngo-9 ukhulu ubusukhulu bala uvesi ngo-9 chapter 3 verse 9. Ngitholakele kuye ngingela kulunga okungokwami okuvelela emthethweni, kodwa lokhu okungenxa yokukholwa kuKristu, ukulunga okuvela kuNkulunkulu njalo okungokokukholwa. Yes, qhubeka. Bengicabanga khonapha ngomthetho Maforo, ungananzelela ngendlela uJesu nxa esewunabisa. Kwezinye izikhathi engxenye ngabe kuthiwa sizimakele. Uyabe usufaka ithiki uhlucitshe ukuthi hayi lapha akangikho la. Sithola ukuthi wona lo mthetho owephuliweyo wadimanda impilo yayona lo wephulileyo. Okusekusivezela ukuthi thina ngokusilela kwethu uJesu simdinga kangaka. Ukuthi nxa engekho ngeke ume ngesibindi, ngoba emthethweni lapha uyabubona ukuthi hayi ngiyasilela, kodwa akukho engingakwenza ukuthi ngizincedise kakhulu. Esingakho sihlobo zami sidinga uKristu. uKristu nguye oza kusifundisa lokugcina umthetho wakhe ukuthi ugcinwa kanjani, awulahlwa, silawo, siqhubeka silokho silawo. Uyazi nxa kunje uKristu uzakhulume mfundisi Dube indaba yokuthi kulezinye izinto eziqakathekileyo ezijulileyo ukwedlula ezinye. Uyazi kwesinye isikhathi Ngwenya sasiqine, uyazi abantu baqine entweni ezingaqakathekanga. I-screen nje kuphela kupholishwe, ingaphakathi injani bakithi, ingahlambulukanga kumbe ingagcinwanga kahle. Ungakhangela indaba ekuJohn ngo-9, silethelwa indatshana yeziphofu zithungamela esinye yini bakithi, esinye isiphofu. uJesu uyayiletha indaba ayichasise ukuthi kuyadingakala ukuthi kuvulwe amehlo abantu babone. Iningi lethu sisemnyameni besingaboni, sihamba siloPaul. uPaul layo uyatsho ukuthi hayi konke lokhu bengikwenza ngikhuthele, kodwa benginjani bakithi, bengingaboni. Kuyadingakala ukuthi uJesu asivule amehlo sihambe ngokuqonda. Ngicela usibambele uJohn ngo-9 ivesi ngo-39 bese sixoxa lapha. uJesu wathi, ngeza lapha emhlabeni ukuza kwahlilela, ukuze iziphofu zibone, kuthi labo ababonayo babonakale beyiziphofu. Right. Nansi indaba la. Izolo uPaul impilo yakhe ibimakwa kumbe iweywa ngokuthi ugcina imkhuba njani. Yikho esitsho ukuthi ngangisenza lokho, ngasokwa mina ngosuku lwesi-8, ngenza lokho, ngikhuthele, ngafunda kuGamaleli, ngenza lokho, ngingumHebheru wamaHebheru. Kodwa ngapha nxa ukukhangela, singasebenzisa indaba yeleja sibili, ukuthi i-currency yempilo kaPaul kade sesesikhuluma ngakho, sengosindisiweyo, seyenzelwe zonke lezi zinto, asekwenza yena sokuyisikolodi. Usephila ephilela uKristu. Kundaba le ikakhulu yokungaboni, kuyini esingakutsho ukuthi siyabe siyiziphofu? Ulezilo, ulentshukuntshu, ukhuthalele ukwenza okuhle. Wonke umuntu phela uyakholwa ukuthi engikwenza yikho okuqondileyo. So uright yikuhle. Akulula ukuthi umuntu esenza ukuthi kumtshela ukuthi hayi, lapho uyaphosisa, utsho ukuthi ngiyabona engikwenza, ngiyakwazi. UPaul esikhuluma ngaye wayehamba ngomsebenzi wakhe wokuthi ubona ngani abakholwa kuJesu bayaphambanisa isiko lakuJuda, ngcono babulawe. Futhi unikwe imvumo ngabathungameli. Ulegunya lokuthi mina ngilabathungameli bangemva kwami. So ukubona kwakhe kuye kwakuyilesiqiniso sokuthi ngiqondile. Mina ngikholisiswa nguNkulunkulu akwenzayo. Wathi yena uyabona esebenzisa amehlo enyama, ngizaqala ukuvala wona kuqala. Wasemtshaya ngombane, wathi ufuna ukuvala amehlo akho enyama la ukuze sengikunika amehlo akho enyama, sengikunika amehlo akomoya, ukuthi lana kathi ungaboni, ubuyisiphofu ngapho uvula amehlo, sengikunika amehlo angaphakathi. Engikubona lapha ukuthi ukuhamba ngendlela yethu yenyama yibuphofu njengoPaul. Kodwa nxa sesamukela uJesu, sahlanga lo mbane wesiphambano, wakhupha ukubona kwami, wanginika ukubona kwezulu ngokulandela umthetho kaNkulunkulu, sengilamehlo akomoya. Yikho ukuthi ekade ngikuthanda ngicina sengikuzonda. Bese thatha kade ngikuzonda, ubungumuntu ongalandaba lokuthi ukhonze, ubona sokukumnandi ukuhambe enkonzweni. Ubungumuntu okade kungalandaba lokuthi wenze into ezilungileyo, ubona sokumnandi ngoba sulamehlo akomoya. So indaba yobuphofu yikungazi iqiniso lokulunga kwaJesu. Indaba yokuthi uyabona kodwa ungaboni yikwenza into zenyama. So uPaul uzosifithize lapho ukuthi hayi bazalwane, asidingena amehlo akomoya, bese sisusa ubuphofu benyama, sinikwe ukubona kwakomoya ukulandela ukulunga kwaKristu lesiphambano sakhe. Ivesi le nxa uyibala, Maforo, iyamangalisa ukuthi uJesu ezile, abanye babonakala sebeyiziphofu, kodwa abanye bakhanya. Abanye bavuka. Babona ukukhanya. Sinanzelela ukuthi ukukhanya lokhu ngokwakho bekungahluleli muntu, kodwa lo okhanyiselweyo ngendlela ayenze ngayo is either uzacina engasaboni kumbe ecine esebona. Khangela lapho ukuthi wena ungathanda ubunyama, ucina vele ungasaboni lutho. Lanxa ukhanyiselwe, kodwa wena ukhetha ukuhlala ebunyameni. Khathesi lathi sisengozini ukuthi sizitshele ukuthi uNkulunkulu usikhanyisele konke okweneleyo ukuthi sisindiswe, bese sicina lapho singasabali, singasakhuli ekukholweni. So ukukhanya lokhu nxa kusiza kithi kubuya kusenza kube lokwehlukana, abanye babone, abanye becine bengasaboni. Abanye bengasaboni. Uzatsho la kusambulo ngale ukuthi thengani kimi, yazi awula muntu ohlupha njengesiphofu, ngapha size futhi awuboni, ikakhulu umuntu ongaboniyo kodwa engakukholi ukuthi kaboni, yena esithi uyabona, kuba lempikiswano enkulu. Kuyadingakala ukuthi sivulwe amehlo, Ngwenya. So kwakubona ukuthi uyathi lisenza inombolo, ngiyakhuluma ngisesikolo, liphiwe nansi uhlupho lapha, wena usebenzise indlela engayisiyo ikunika i-answer, ume laphana uthi mina ngiqondile. Bathi uthi ngaliyenzela, ube yisithutha, usunanzelela ukuthi wena usebenzise ifomula enjani. So thina ukwezethemba kwenza sisebenzise ifomula ngesilungu engayisiyo, kukanti ukwethemba uKristu kuzasenza ukuthi sibone ukuthi ayisiyiziphofu, kasiboni, sidinga ozasidonsa, ngoba iziphofu kazidonsani, kudinga obonayo ukuthi adonse iziphofu. So thina njengabantu siyiziphofu, sidinga uJesu obonayo ukuthi asidonse, ngoba indlela leyi athi sihambe kiyo le uhambe kiyo, so yena kayiphumputhi, uyayazi. Thina-ke siyiziphofu, siyayiqalisa ukuhamba kiyo, sifuna ukuthi sithi yithi esibonayo, sifuna ukuthi sithungamele. Kakhulu. Hey, uJesu asisize, asihawukele ikakhulu endabeni yona leyo ukuthi sivulwe amehlo sibone. Ngiyabona balalela, babukela, okuqakathekileyo nguJesu obonayo. Kalokhu Ngwenye setshilo, ngubani? NguJesu. It's all about Christ. Sike sikhangele indaba yokukholwa kukaKristu. Kulokukholwa kuKristu lokukholwa kukaKristu. Ya, sike sikhangele la mavesi ungakasukela uFilipi esesike sambala u3 verse 8 lo 9. Ngifuna mandlo sike sikhangele uEfeso ngu1 ivesi ngu4 lo Korinte wesibili ngu5 ivesi ngu21. Sike sikhangele indaba leyi yokukholwa ukuthi sikholwa ngayiphi indlela, kuyikuphi okukhangelelweyo empilweni zethu. Kwabase-Efesu 1 verse 4. Ivesi ngelika-4. Yes. Ngoba wasikhetha kuye umhlaba ungakadalwa ukuba sibe ngcwele singelasici ebusweni bakhe ngothando. Then Korinte wesibili ngu-5 verse ngu-21. Kasifihleli lapha uPaul anilayizwa indaba ukuthi uyayiletha icace. Number 1 sike sisukele la. UPaul kwathinta ukuthi wayelendlela yakhe ayihamba ngayo ngale. Wasehlangana loKristu eDamaseko. Esehlangane laye kwahle kwaba yabha othe angithi phela wasephila impilo, yikho lapho eseqinisa ukuthi hayi ukholo lolu engilalo ayisilo lwami lolu, ngolukaKristu. 5:21. 2 Corinthians 5 verse 21. UNkulunkulu wamenza waba yisono owayengelasono ngenxa yethu, ukuze kuthi kuye sibe yikulunga kukaNkulunkulu. Alright, kula mavesi singaba loKholose ngu-2:9 loGalathiya ngu-2:20 ngala ngithi phela kuyini esikufundayo lapha? Umcijo kumbe ukufithizelwa nguPaul kuyini afuna sikufunde ngoKristu? Akutsho kuyini esikwenzelweyo la? Ukufithizela okukhulu kaPaul mina ngikuthola kukhutshwe kakhulu kuvesi ngu-20 ka-chapter 2 laphana uGalatians, athi yena ngibethele loKristu, angisaphili mina kodwa uKristu ephila phakathi kwami. Le mpilo leyi engilayo angisayiphili ngenyama, kodwa sengiphila ngokukholwa kundodana eyangithandayo yazinikela ngenxa yami. So uPaul uthi angisazenzeli izinto, sengilawulwa ngulo angidalayo. Yiso isiKristu afuna sibe sisibambe sona, ukuthi nxa kuthiwa nxa sithena ukukholwa kuKristu kuphela, uthi akula siKristu singala Jesu Kristu wakhona. Akuvumi ukuthi ungumKristu usala uKristu akukhulumayo. Ngike ngathi ngibhoda lapha ngemhlangano le kade ikhona, ngafika kwenye indawo kulezethekeli, ngasembuza bazalwane ukuthi umKristu kuyini. Ngifuna ukuphendula izethekeli, ngathi umKristu ngokhuluma ngoJesu, ngathi and umphendule kuhle. So kutsho ukuthi wonke umuntu ngemhla ka-25 December ngumKristu. Bahleka, ngathi ngizama ukuthini, ngithi mina sizafela khonokho uJesu nxa sebuya ukuthi lake langifakaza ngemlomo yenu lalo uKristu elimkhuluma ngomlomo. So uKristu ngokwazi uJesu ukuthi wamfela abesephila ngendlela yakhe nale ukuthi wayefela ukuthi ahambe ngayiphi indlela. So kuqakathekile ukuthi uPaul akutshoyo sikwamukele ukuthi nxa esithi uKristu wangifela angisaphili, kumele mina impilo yami ngiyise kuye angihlambule, bese ngithathe yakhe ibe yiyephila phakathi kwami. Sengiza khona okuyana kade ngingakwenzi okulungileyo, kade ngikuzonda, akade ngikuthanda ngikuzonde. So uPaul uthena lapha ukukholwa kuKristu kuphela kutsho ukulahle yami impilo ngamukele kaKristu ngiphile yona, ngoba ngithe ngokukholwa ngoKristu sengingumKristu opheleleyo. SingamaKristu ngoba sifuze uKristu, yikho utsho. Ngicabanga ukuthi usindiso kumbe icebo losindiso limayelana loKristu kususela ekuqaleni kuze kufike kuphetheni kwakhe. Mina kakukho engikwenzayo. Ngifana nomuntu okuthiwe ehlala lapha, ukuthi ngizadlani, ngiyalethela ukudla, ngenzelwa konke. So bese kusithini, like uKristu ukwenza wenzela thina ekwenza futhi ekithi, right? Ngoba alube kwenze elaphana ukwenze kithi njani, sehlanganela laye ekuhluphekeni, ngoba laye wahlupheka. So nxa ngihlupheka kumbe ngifela, ngisoze ngithi kungani mina, ngizathi a-a uKristu uvumile. Bese ngikhangela kuKristu, angisakhangeli uhlupho, ngoba ngikhangela uhlupho kwathi manje laphana lusuka bese lukhula kakhulu. UPetro wakhangela amagagasi, ukade ubehamba phezu kwamanzi, esebona amagagasi wenze njani? Wesaba, watshona. So uKristu nxa esephakathi kwethu. Ngezinye indlela, so intando isingekaKristu. Ukudla engikudlayo sengisidla ngentando kaKristu, ukukhuluma sengikhuluma ngokwentando kaKristu. So mina ngiyasindiswa kusukisela ekuqaliseni kusiya kupheleni. Umthetho kangisawugcineli, sike sakuthinta ukuthi ngisindiswe, kodwa suyimpilo yami. Umkhuleko aseyonto engiyenzayo, usuyingxenye yempilo yami. UsungumKristu phelele. Ukuba kuKristu kugoqela yonke into, ingozi zonke zempilo. Right, Mandla. Hayi, khonapho siyagcizelela ukuthi yilokho uMoya oyiNgcwele akwenzayo, maforo, phakathi kwethu, uNkulunkulu ebesesinika ukwenelisa. UMoya oyiNgcwele nxa ephakathi kwethu ebesesivezela okungakukaKristu, thina besesiphiwa amandla ukubana senze lokhu uNkulunkulu afisa ukuthi sikwenze. Ungananzelela, thina njengabantu sifisa vele okuphambene lentando kaNkulunkulu. Kodwa nxa uKristu esebenza phakathi kwethu ngesiqu sikaMoya oNgcwele, labantu bayamangala ukuthi kanti labo maforo balomusa, kanti nguKristu phakathi kwakho esebonakala ngezenzo. Kakhulu, yes. Sibuyele kuvesi ngu-9 lapha, sike sikhangele into ezimbili uPaul azithintayo, aziqathanisayo lapha, okufuze sizikhumbule. Chapter 3 verse 9. Ngitholakale kuye ngingelakulunga okungokwami okuvelela emthethweni, kodwa lokhu okungenxa yokukholwa kuKristu, ukulunga okuvela kuNkulunkulu njalo okungokokukholwa. Hey, indaba esihluphayo naleyo yokulunga, kukhona yini okwesizibazela khona? Uthini la? Okokuqala, umthetho kawusiniki impilo. Hayi. Alright. Ngokuqala singakubamba khonaphana, ngoba uhlupho lokuqinisa umthetho kuyabe ngathi umthetho yiyo lempilo engunaphakade, yiyo engenza ngiphile. Osinika impilo nguKristu. So now khonokho ukuthi ngehluleka ukuzisindisa kutsho ukuthi angilakulunga okwamukelekayo kuNkulunkulu. So ukulunga okwamukelekayo ngokwendodana yakhe, ngoba yona yaphila impilo epheleleyo. Yikho iBhayibheli lithi futhi yenziwa waba yisono ukuze thina samukeleke. So ngezinye indlela mina kumele ukuthi ngithathe eyami kwami ukulunga ngikunike uKristu. uKristu abe ngesembatho sakhe abe sengipha okwakhe ukulunga okwamukelekayo phambi kukaBaba. So khonokho kuzakwenza ukuthi ngingathi ukuthi umthetho awusoze ungisindise, kodwa ngisindiswa ngokukholwa kukaKristu. Owasokulobunzima wathi, Baba, ayidluli inkezo, kodwa ngakungabi ngeyami intando, yikukukholwa kukaKristu. Yes, la kusambulo ngale ngalabo abagcina umthetho kaNkulunkulu lokholo kukabantu kaKristu. Yes. Funa engxeye balelo abukeli, singathi thina asisindiswa ngomthetho ngoKristu, sisiba umthetho ulahliwe. Sike sakuthinta, kodwa ngithinta umcabango lo. Ukulunga ngokukhangela kumthetho uJesu ongalandaba lakhe akusoze kungisize, ngoba okwenza uJesu afe wayefela ukuthi umthetho wephuliwe. So umthetho ulesigaba sawo sokutshengisa ukuthi ngingcolile. Angeke ngiwulahle, ngoba wona vele ukhona, ngoba uJesu wafa ukuthi umthetho ukhona. Wafela ukuthi umthetho awungeke ususwe, kumele kulungisiswe okonakele umthetho lokhu ukhona. So awungeke uthi, mlaleli ombukeli, uthi na ngenxa yokuthi sengiqeda ukubuka esibukweni semdilize isibuko ngisibulale, kodwa uzaqhubeka uphila phela, kusasa uzakhangela nga. So umthetho ukhombela ukuthi laphana suphuma kundlela, hamba ngendlela enje, indlela yakhona nguJesu. So okugesayo nguJesu, ungatshengisa ulohlaka laphana. So uNkulunkulu uthi umthetho usendaweni yawo, ungcwele wokusitshengisa amabatha lamaphutha. uKristu nguye osindisayo egeza la mabatha la. So singawususa umthetho, ungcwele endaweni yayo, kodwa ukusindiswa kwethu nguJesu owafela ukuthi umthetho kawusuki. Ubungcwele bonke bukuKristu esiphambanweni sakhe. Nxa ngikuza kuhle, mfundisi, ukuthi umthetho isibuko kasingigezisi. Kunjalo. Kodwa siyangitshengisa ukuthi kangigezanga. So kuthatha mina ngiyakunelisa ukuthi ngikhethe ukuthi ngiyegeza kumbe ngikhethe ukuthi ngingagezi. Kodwa ukwazi ukuthi lokhu umthetho wakutshoyo kakusoze kuguquka. Haleluya. Uhlangicabangise le mfundiso ekhona eyokubana sithathe sigxile kakhulu ukutheni umusa kaNkulunkulu nguye osisindisayo, bese sicina singasalandeli lokho okuyizimiso zikaNkulunkulu. Ungananzelela, umusa ongasenzi sigcine umthetho. Ngumusa ongasindisiyo osenza ukuthi sihlale phakathi kwezono. So sithola ukuthi umthetho lowo vele uhlezi umile ingunaphakade, uhlezi futhi usincedisa. Akula ngenye indlela esingawulahla ngayo ukuze sisindiswe. Kulamandla lokho kakhulu, siyabonga. Manje awumbalele uvesi ngu-10 usiya ku-16. Into eyodwa eqakathekileyo ukwazi uKristu, zihlobo zami. Vesi ngu-10 usiya ku-16. Ngifuna ukumazi uKristu lamandla okuvuka kwakhe ekufeni lobudlelwano bokuhlanganyela ekuhluphekeni kwakhe, ngibe njengaye ekufeni, ukuze ngenye indlela ngithole ukuvuka kwabafileyo. Akusikuthi sengikuzuzile konke lokhu, loba ukuthi sengiphelelisiwe, kodwa ngilwisa ukuba ngibambe lokho uKristu Jesu angibambela khona. Bazalwane, angikazibali njengosekubambile lokho, kodwa yinye into engiyenzayo: ngiyakhohlwa okusemuva, ngizama ngamandla ukufinyelela okuphambili. Ngilwisela ukufinyelela ekucineni ukuba ngithole umvuzo uNkulunkulu angibizela wona ezulwini ngoKristu Jesu. Sonke thina esesiphelele kumele sikhangele izinto ngengqondo enjalo. Uma kokunye licabanga ngokwahlukileyo, lalokho uNkulunkulu azakwenza kucace kini. Kuphela nje kasiqhubekeni ngalokho esesikuzuzile. Kulemicijo embalwa lapha uPaul ayilethayo, ayibethayo laphana. Eqakathekileyo yiphi esiyitholayo kulesi sahluko? Mina ngithande lo athi khona ngikhohlwa okusemuva, ngikhangele okunjani? Okuphambili. Ungafunda ngengqungqulu, ingqungqulu bathi phezulu ngale ingabona okuthile efuna ukukubamba, ayiwasusi, isuka ngesiqubu esikhulu amehlo, kayiwasusi kulokho enjani ofika egcikane ukuthi aluba kungaba lolutho olungaquma endleleni yalo, iyatshana lalo, ngoba kayisusi amehlo. So thina lathi aluba kungaba umpostoli Paul lapho uthi amehlo wami ngiwabeka ngale, ngingafelwa la, kangibambelele ekufelweni kwami, kodwa ngikhangela ngale ukuthi ukhona ongithembise ukuthi kulokuvuka kwabafile. So ngikhangela kuJesu. So kuyasindiseka kumbe kusindiseka ngcono, kuyasindiseka kuphela aluba amehlo ethu singeke siwasusa kuJesu. Inhlupho ziza kuba khona, kodwa singasusa amehlo ethu kuJesu, sizabona inhlupho zibe sisiphambanisa, sicine singasindisekanga. Kakhulu. Number one, ake nisigxile kuJesu kuphela, i-focus yebo. Okunye nginanzelela ukuthi uPaul kakafiki lapha afuna ukuba khona, okusivezela ukuthi inkambo yokukholwa isuka kwelinye izinga isiya kwelinye izinga. Sinanzelela ukuthi nxa sisondela kuKristu, ubudlelwano bethu buyagxila. Ubugxila lokhu kakupheleli khonapho, kumele sihlale sikhula kuze kuyecina sesimbona uKristu ubuso ngobuso. Kakhulu, akupheleli khona laphana, siyakhula ekumazini uKristu, mfundisi wami. Okwesithathu ukuthi nxa sumazi, ukumazi uKristu kwenza ukuthi uphikelele, ukhangele umgomo ophambi kwakho. Kwenza ukuthi ukwazi ukuthi ulentambo omele uyeyitshaya. Kodwa ke kungenzakala ukuthi kulezi izinto osizwayo la, omunye ukwakhuluma wathi nxa siphakathi komjaho, uyabuka ukuthi kumele ngiyefika laphana ukuthi kona sengithola umqhele, ungezwa ukudini, uzwe ubuhlungu benyawo, awusathatha ingqondo uyihambise ebuhlungwini benyawo, ingqondo silapha lamehlo ukuthi kodwa ngingafika laphana kulo mqhele. So kunkambo yesiKristu, balaleli abukeli, kunkambo yethu uNkulunkulu uthena kulento ezinengi esizazizwa zenzakala. Ungakhohlwa ukuthi intambo yethu ukuza kwaJesu kwesibili. Akulandaba kule mkhuhlane engizayibona ngizwa, kule mdumo eyeze ngendlebe, singasusi. UPaul uthi ngizaphikelela ngikhangele umgomo engilawo, umjaho esilayo ukuthi ekucineni sisindiswe. So kusinika isiqiniseko ukuthi into eyodwa uPaul ayifisayo yikuya kuthola usindiso. Khonokho ungahlala ukwazi ukuthi kumele ngisindiswe, uzathi into eyodwa engiyifunayo kuye ekhaya, uzabambelela nxa kunzima, ubheke laphana uyakhona, intambo siyitshaye sisiye ekhaya ekuseni. Hey, madoda. Kuqakathekile bakholwa zihlobo zami ukuthi simethembe uKristu. Sibekwazi lapho esisuka khona. Sikhohlwe izolo. Abantu abaningi izolo abayikhohlwa. Balokho bebambile, balokho bekhuluma nganginje, ngilokho nginjalo, kulokho kusengqondweni lokuzithethelela. UPaul uyatsho lapho ukuthi okukodwa engikwenza ngiyakhohlwa kwayizolo. Ye, ngibambelele ngigagadlele kulokho okuzayo. Yebo. Kule mfundiso ekhona ethi umKristu akumelanga ukuthi ahlupheke, umKristu kumele ukuthi ahlale kuhle. Ayisikho uMpostoli Paul akutshoyo. UMpostoli Paul kulo mgcenga uthani lapho uthi izilingo zonke engihlangana lazo, ubuhlungu engidlula phakathi kwabo kungenza ngizwisise ngcono uKristu ngoba wadlula phakathi kwabo. Kuthi ukuthi kwenza nanzela ukuthi angisimo wokuqala ukuhamba endleleni le lameva. UJesu wahamba endleleni lameva. Kuthi ukuthi aluba ngingaqinisela ukuba ukuthi umfundisi laphana ukuthi ama-muscles sebuhlungu kodwa intambo nansiyana laphana, nxa kusithi ukuthi ngigaqe ngamadolo kangigaqe ngize ngiyetshaya intambo, yikho okuqakathekileyo. Yikho omunye okhulumayo esithi akuqakathekanga ukuthi siqalise njani, kodwa kuqakathekile ukuthi sizaphetha njani, ngoba bakhona abaqalise ukuthi nxa kusemjahweni babonakale bebadonsa bephambili, kodwa sokusiyatshaya intambo besebesemuva kakhulu. Babatsho njalo umhelo, bathi ubuhlungu, kodwa bayaphinda kuphela lokho, because i-focus eyabe ikhona yikuthi siye laphana. Uyayichasisa indaba leyana. Sike siyibuyelele indaba leyi eyayizolo leyi ehambeni lwethu. Uyasho lapho ukuthi kuqakathekile ukubheka emuva, kodwa ukugxila emuva, mfundisi, ngiyazi ababukela abaningi khona labalaleli, abantu izolo abayikhohlwanga, balokhu beyibambile. Kuyini esingabatshela okungasincedisa ukuthi sibe le focus, sikhangele phambili? Funa okungasiza balaleli abukeli lathi esilapha ukuthi izolo kayibe kimi ngamanyathelo. Ukuthi ngiyabonga inkosi ukuthi izolo bengilapha, kodwa esengiyikhona khathesi le ngiya kukho kusasa kulethemba ukudlula kwayizolo. Kungangenzi kungidonsele emuva, kakunginiki intokozo yokuthi inkosi ngiyabonga ukuthi lana engamanyathelo sengafika la, kodwa lokho ngisiya phambili ngiyazamelela, angimi njengoPaul pressing on, ngisathe ekucineni ngiyafika, ngiyanqoba ngoJesu. Phambili ngesibindi. Bengicabanga ukuthi izolo yethu abanye hlezi kayinhle kakhulu okokuthi nxa kukhulunywa ngawe uhlube lesibongo esilandelayo ukuthi utshubani sela leliyana. Konke khona lokho sikuchaya indiva, sikhangele ukuthi thina siyetshaya ini intambo. Futhi lo Sathane uyayazi izolo yethu ukudlula thina siyazi ngakho. Uhlezi esikhumbuza. Lapho balaleli lababukeli, uSathane esikhumbuza ngalokhu ade siyikhokhonis izolo. Kasibeni lesibindi ukuthi lanxa siyizoni ezinkulu, silomsindisi omkhulu kakhulu osithetheleleyo, lokhu kungasinyikinyi, kungasibisele emuva. Kakhulu kulamandla lokho, mandlo vele singakukhohlwa. Abantu abatsha baningi, abantu ukuze umuntu sefuna ukucommit suicide ngenxa yezolo, benginje ngizabheka kanjani abantu, umhlaba, abazali, sengidisappoint abantu. Mana isibindi, ukhona osinqobeleyo, uJesu usinqobele izolo. Vele ukuhlupheka sazoba lakho, lo esikhuluma ngaye namhlanje wayesentilongweni, kodwa umisibindi, kalahli ithemba. Singaqhubeka sike sinanzelele lapha ukuthi umoya wesiprofethi uthini ngendaba yona le. Mina ngibona siqiniselwa lapha nguNkulunkulu esebenzisa umoya wesiprofethi, ibhuku Umsebenzi Wabapostoli, ikhasi nge-483. Uthena laba abakhayo izimilo zabo ziqine kuKristu Jesu, bame njengamaKristu aqotho, uKristu uzakwenza konke ukuthi abahlenge ngenxa yokuthi bayame kuKristu, bamthembile. So sibona ukuthi uvele isiKristu sidinga ukweyama kuKristu, sidinga ukwazi ukuthi angizihlambulule, angizihlenge. Kumele sifunde kuye nsuku zonke, sibe kwazi ukuthi siza kufika kumgomo phezulu, sitshaye intambo ngaye, yena wayitshaya intambo ngokuthi wafa, waphila, wafa, wavuka kwabafileyo, wanqoba. So wonke umKristu kumele abe kwazi ukuthi ukubambelela kuzifundo lakumazwi kaNkulunkulu lakuzixwayiso kwenza ukuthi siyale sikhangele indlela siyibhekile. So ithemba esilinikwayo yikuzamelela silo Kristu, umnikazi wohambo, siyakunqoba kakhulu. Ngengeza. Mina nginanzelela futhi ukuthi ngosuku ngosuku kumele sibe sifunda ukusarenda izimpilo zethu kuKristu. Sihlale singabantu abagxilileyo kuNkulunkulu, sifunda ilizwi lakhe, bese sisenza khona lokhu okutshiwo lilizwi lakho, kuzasincedisa ukuthi sifinyelele izimilo uKristu akhangelele ukuthi sibe yizo zona. Singaluza ifocus kumbe khona lokhu kungasenza ukuthi sicine singafinyeleli umgomo uKristu akhangelele ukuthi siwufinyelele. Kakhulu. Elder Ngwenya, singayiphetha ngayiphi indlela indaba yethu le kade singayo namhlanje? Asinanzelelelini babukeli labalaleli ukuthi empilweni zethu zokukholwa kumele ukuthi ube nguKristu, uKristu kuphela. Ukwezethemba asikususenini, ukufaka ethi imicabango asikususenini, asivumeleleni ubaba uMoya engcwele aguduze enhliziyweni zethu, angathi a lokhu mntanami akulunganga, ngivume asebenze ukuze, ngoba iBhayibheli lithi uKristu ungumqalisi lomphelelisi wokukholwa kwethu. So ukusindisa kwethu kweme ukuthini uKristu sizamvumela ibanga elingakanani ukuthi alungisise izimpilo zethu. Umlobi engimthandayo kubeka ngalindlela ukuthi uKristu kumele abe ngowakuqala, first, best and last, kukho konke esikwenzayo. Abe ngowakuqala, abe nguye oqakathekileyo, abe njalo nguye wokugcina, ngu-Alpha lo-Omega. Indaba yokukholwa le, asibekeni uKristu endaweni yakhe, asimkhonzeni, kasimlandeleni, kasimlaleleni. Sokuthintiwe namhlanje, kanti singaziqhenya ngakuphi? UPaul uthi konke kuba yikulongwe endlule kikho. Ebengicabanga ukuthi yikho engikwenzayo, yikho okuqakathekileyo, yibulongwe kuKristu. Esikudingayo, zihlobo zami, nguKristu. Asikhonzeni uKristu. Nxa sisemabandleni, singayenzi ngokwemisebenzi yethu, singazibazeli, asidingeni uKristu. UKristu angaphila kithi, vele izinga likaKristu liphezulu kakhulu, alikho phansi, kuzasenzela kahle. Mfundisi Dube, ungasigoqela ubususikhulekela njalo. Siyabonga ukukhanya kwelanga lemisebe yelanga ekulunga kwaKristu izaba phakathi kwethu uma siseyama simthembile. Asimazini ukuthi nguye osungule isiKristu, nguye othungamela isiKristu, nguye osinqobisayo kulesi siKristu, ngoba ngaphandle kwakhe uthi angeke senze ulutho. Inkosi liphathise, inkosi lisize uma samukela ukuthi isiqiniselo sethu sokukholwa lokukhonza sikuKristu. Asibeni lesibindi kuKristu kuphela, hatshi kwezinye izinto. Asibeni lethuba lomthandazo. Baba wethu osezulwini, siyabonga ubana usinika amathuba okufunda ngawe, wokufunda ngesibindi kuKristu, wokufunda ngentando yezulu. Sukhulumile Nkosi ngokuthi sikhohle izolo yethu ngokuyithatha njenge esinqabelayo ukuthi sikukhonze, kodwa siyibone njenge manyathelo okuthi sazi uKristu. Sithathe namuhla lo Jesu othungamelayo sinqobe ngaye. Siphathe kulesi sifundo, usitolike ngcono, sizwise sisuka lapha Nkosi, cela ukuzamelela sikhangele usiphambano lo sindiso oluza ngoJesu ngaye siyabonga siyakhuleka. Amen. Amen.